pasar, mirá. Ricky, estamos acá en la tribuna con la gente, mirá. Al borde del recibidor. Chicos, a la 1, a la 2 y a la 3. Estoy acá con la monada, mirá. No los escucho. A ver, mirá, Ricky, estamos acá pegadito a la rampa de recepción con la tribuna que está aquí en la calle Lavalle. ¿Sí? ¿Me ven? Ahí